¿Es normal que mi colchón haga ruido cuando me muevo? ¿Cómo? ¿Un colchón hace ruido? Escucha, un colchón no puede ni debe hacer ruido. Tenemos que descartar lo primero, que el ruido provenga de la base. El somier o el canapé, al tener distintos elementos y componentes unidos entre sí, pueden generar desgaste o fricción que generen ese ruido. Si comprobamos que el ruido proviene efectivamente del colchón, está claro que hay algún elemento que está suelto. Por lo tanto, ese colchón no está en condiciones de proporcionarte un buen descanso. Toca revisarlo y cambiarlo por uno nuevo que realmente te permita descansar como te mereces.